ci apnang kok lo putin tum chini dun lo hala so kaci ablong ahok lo tema hala tum meghalaya akang hu ne kang hu puci pelang tum hala tum kang hu tum sitame apranda nang juilo ahok lagi ni tum dan ning duk lo lason ek taksi tum karbiang long be sami inut foresta itu makarbi inut lekhe sang hu apranda nang lo lagi hala so insiden do det pen ayo ini lapupu kecepang sami pura ilu tum labdak labang so sai hemalong masih Jantia district pen ke bang DCSP la pen itum karbiang long DCSP itu cingki cingwai nang det ke cingki cingwai lo hala tum utpadare puamat alang li tum bai si agreement cetok lo je bang ke thom jitu ke nep tang theng tikang hu abang hu tum hasamen lo lang po la pen hala pu postmortem ke pon det ilu tum lekhe sang ho pan stame nang lo populo sida hala so det budi dai tum che thek long lelang nonanta kopi lo na ke mani tum chitni ne lang la pen la pu pen ke lo tum ke non ke bang ninga rong phong pen hem chile alo ala ana puda sida me insiden ke do hada itu mukro fisalong biru fisalong hala daga bang ke jok ta damlong le amit hang tu mata kaphire okle murar dam de la pen ili tum han media pen cenglok song tum han ang padam long le alang itum la pula pulam na ke han tap nang ke bai tap lok pen non itum bir ta ke long bai hala dak itu mau fis ta me dak me kai lap lo gari motor ada itu mukro itu bidu fis long dak kai lap lo sita la dak bang ke non anta amek prang prelang non anta la dak ke dam de lang yok ta la da itu DC do SP do las ahem arlo sido cepat tu dia ji mata do tanon anta hadak jok tak koruja pan ninghang helang pulote lake iltum chini melo dake asam police lapen asam government ke iltum karbia khai phan ke lake nangke langrem nangkang on he mate koina so pusan iltum hananga chennek lo dead body bang kala tum pon dead no na tawan na supu pilo puje dead body bang homo pen tani SP pen 5 kilo 1 po punana wan bela postmortem kuri lagu kupi polo dead body ke karbiang long sido kupi polo meghalaya tu bang pen pon rong ke kupi pola asam police tum dam de dat ke kupi pola asam police tum laso dead body recover dam de dat ke na an sita me hala ke nep tang akang huan ta lo thuk etla la pulote itum ke labda ke ning ka che the masi asam police phan ke thang nat ta de lo la so lang ni li puang tung bang ilik tum karbiang long ke the ki ding tum non anta megyang trip la non anta da lokele misia theglong lelang karbiang lo ton mas konsil ke the ki ding tum pen thang a respond awela thang a message awela non ta Terak teknik alang tumta piniar ni ladak jirkin dah hawa dak mukro long ili tum karbi ang lo theng pinang kang hut pon phan kenep dun penayok ili tum a forest along klembang buka cepat duk pi abang bukan sampai bang afkam lam